At makasaraya kaya yung pisamban. Nung oras na ding tao. Makapanibayo naman. Abak na naman. At kalupaning akagiwan. Isadyaking kanakong sarili. King bayong aldo. At bayong karanasan king biye. Adyang makaaliwa ko ka rin sabla. Bahalo ko, agyo ko naman yung karelang gagawan. Biyasa kong magobraking bale. At asikaswan yung kanakong sarili. Nano na naman kaya ang kanaong arapan ngeni? Maging masaya ako ba? O lungkot? Makasahop ko ba? O wali? Sa bagay, nano mang malyari, dapat, diya sa taong makisabi, king agos ning biye. Gustong mama ko maralas kong makisakay karang tao kay katamo. Teng aliwa, labasan dako mo. At teng aliwa naman, tutulang malwalas sa puso. Karang kerakalan, ako daan tin dyan. Ding taong kaong kasabi, kakulamong sa senyasan. Kindalan, ang simbahan. Dan kakilala, kanako tatangi. Mas masaya sanang sabla. Nung nga papaintindi ko karela, yung kanakong amani. Kera kalan, baluda ako deng tao kayong dalan. Siguro, huling panay akong lulo yun. Mo kayo ni kay katami. Nung niyanggan aking siping abari. Siguro, kukutang iyo. Nano mo ang gagawang ko? Sasawap ka rin tanod. Paminsan maging sa kristan kay simbahan. O kaya, makipagkape ako mo naman. Karen ka na akong making kaluguran. Yung 20 ko syempre, ede kakalinguan. Tunay akong masaya at akit yung timan. Nung karala ding tao, makapanibayo naman. Nano kayang milyari? Isa akong mangutang nung bakit. Buri kong abalo. Putlo pang kabil yan tamo at tsukeng musipit. Yung ID mo, yung process mo, keti, kaliwayang lugar. Masakit ingatsu kay nantining kabilyan, tutuman. Pero matula ko kareng tao,
na eda ko husgahan at ing pasensya at intindi iyang pipilian. Salamat. Ngayong ang poning oras ng kamatayan ni Amen. Pistat man makantini ing kaong kasal pantayanan, yamu ing kakong sandalan. Ing amano ko, eyo man ayon dyan, balo ko yung Diyos, enak pabren kapilan man. At abe king pangadi ko, sana'y kayo man, emi pa imburisan,